Tamaño ni de aproximadamente 13 a 15 centímetros de altura, similar a una lata de refresco o un mochuelo, y pesa solo unos 40 gramos. Distribution y hábitat. Es nativo del sudoeste de Estados Unidos y México. Vive principalmente en desiertos y bosques ribereños, anidando a menudo en huecos hechos por pájaros carpinteros, en cactus saguaros. Tayita, a pesar de su tamaño diminuto, es un cazador decidido, alimentándose de grandes insectos, arañas e incluso pequeños roedores o escorpiones.